We can provide you with learnings that help you to create more impactful ads and demonstrate the strength of your work to your stakeholders. We include your commercial in an online survey of 100 people. The respondents view your commercial and answer a set of standardized questions. We also do face-to-face interviews with 15 consumers. We include the questions that you want us to ask them. We clearly explain the strengths and weaknesses of the commercial and provide suggestions on how to improve. To demonstrate how we can help advertisers, we have created a number of case studies. We tested 30 TV commercials across a number of product categories and present some of the results in a series of videos. In this video, we look at some car ads by Nissan, Ford, Honda and Toyota. Let's look at the ads first. All new Nissan Almera เปลี่ยนทุกสิ่งที่เคยเชื่อสัมผัสได้แล้วในงานเปิดตัวณลานโปรโมชั่นชั้น1โซน B เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว 16-20 พฤศจิกายนนี้ Ford Ranger แกร่งพร้อมทุกสถานการณ์พิเศษ Ranger XLT ดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือนพร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 ถึง 30 กันยายนนี้โลกแห่งความท้าทายที่มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing Honda Civic ใหม่แต้วเป็นลูกค้าจริงที่มั่นใจ Toyota ชัวร์ด้วยเจ้าหน้าที่ TVI ที่เช็คประวัติรถทุกคันตรวจละเอียด 210 จุดมาวันนี้รับดอกเบี้ย 2.49 และฟรีประกันภัยถึง 31 ธันวาคมนี้ When we ask respondents to rate each ad on a scale from 1 to 10, Honda scores the best, but is not far ahead of Ford and Nissan. These three ads are all in the second quartile of all the 30 ads that were tested. Toyota gets a clearly lower rating and is in the bottom 5 of the 30 ads. When we ask how respondents think the ad influences buying behavior, Honda and Nissan again score in the second quartile. In this question, Ford scores equally low to Toyota. Both brands find themselves towards the bottom end of the ranking of the 30 ads. The emotional response shows a similar picture, with Honda and Nissan close to the average and Toyota and Ford close to the bottom of the pile. 5 or 10 minutes after showing the commercial, we test if respondents can remember the brand by showing a few unbranded still shots of the ad. Honda gets identified the most with 91%, before Nissan at 82% and Ford at 81%. With Toyota, 74%, again the lowest of the car ads. So what can we learn from this for each of the advertiser? The Nissan ad scores close to the norm on all metrics. In our qualitative interviews, people like that the ad clearly shows how the car looks from different angles in a pace that is not too fast. ภาพมันแบบเน้นๆเข้าใจง่ายอะค่ะดูรถแบบเป็นจุดๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเข้าใจง่ายใช่ค่ะภายในภายนอกเหมือนเขาก็โชว์ในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ดีไซน์ภายในเขาดูแบบเรียบหรูครับไม่ได้แบบลกเยอะๆมากอะไรเงี้ยครับเหมือนภาพพื้นหลังมันสีดำมันทำให้แบบชัดเจนนะครับเขามีภาพดีเทลช้ากำลังดีอะค่ะดูทันแล้วก็ไม่มีตัวอักษรเหมือนอเมร่าเขาไม่ได้บอกอะไรเขาแค่บอกว่ามีรุ่นใหม่ออกมานะแล้วก็แบบดูรอบคันแล้วก็แค่บอกว่ามีโปรโมชั่นเดียวกับมอเตอร์โชว์อะไรประมาณแต่ไม่ได้บอกรายละเอียด However, a weakness is that the ad does not give enough information about the car. Visually, the ad is quite attractive, but it would have been stronger if some particular features or benefits would have been communicated. Where the Nissan ad chose to focus on the looks of the car and Ford is more focused on lifestyle, the Honda ad is about the functional aspect of automatic braking assistance. The ad scores well against the other car ads on rating, influence, emotion, and brand recall. It is equal or somewhat above the norm on all 4 metrics. Our qualitative interviews show that people understand that the ad is about a braking sensor, but many feel that it could have been explained better. Several respondents find it confusing. เขาเน้นเรื่องแบบว่ามันจะมีรถคันนี้มันจะมีระบบเตือนเวลาที่เราใกล้จะชนแล้วอยู่ดีๆมันก็แบบมันตัดกันเร็วเกินไปมันไม่ต่อเนื่องอะค่ะแบบจากหุ่นยนต์แล้วก็มาเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะจะบอกรายละเอียดน้อยเกินไปหน่อยครับว่าไอ้ที่ระบบเซ็นเซอร์ที่ว่าตอนเบรกอั
ตโนมัติเนี่ยมันทำงานแบบนี้ได้จริงหรือเปล่าเลยเขาถึงไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้จริงไหม The ad could have been stronger by appealing to the viewer's emotions around car accidents. Here are two ads that evoke very strong emotional reactions instead of a purely functional explanation. Although the rating for the Ford ad slightly exceeds the norm, the ad scores below the norm on influence and emotion. However, this is because the ad test was done among the general population. The ad may have scored better among people who are interested in pickup trucks. The qualitative interviews tell us that people like the realistic setting that is adventurous and shows the actual performance of the car. มันดูสถานที่แบบเขาถ่ายสถานที่จริงอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบธรรมชาติแล้วก็ได้บุกตะลุยไปตามธรรมชาติเนี่ยได้เห็นสมรรถนะที่แท้จริงของรถครับมองถึงสมรรถนะรถแล้วก็แบบการใช้งานของรถจริงๆที่มันเป็นกระบะแสดงถึงความสมรรถนะของตัวรถว่ามันลุยได้แค่ไหนอะไรเงี้ย ส่วน Ford ก็เขากำลังเปรียบเทียบถึงแบบว่าเรื่องดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือนแล้วก็เน้นสมรรถนะของรถ This ad is good at communicating the intended positioning in an attractive way. The Toyota ad is the weakest of the 4 car ads. It scores far below the norm on rating, influence and emotion. Although it achieves the norm on brand recall, it's still lower than the other 3 car ads. The ad clearly fails to engage viewers, scoring very low on different creative and high on boring and high on neutral or no emotion. There are 2 main issues with the ad. The subject of car repair is not interesting and the creative execution is poor. An unsuitable presenter, too much text and low production value. แต้วค่ะอันล่างสุดอะ Toyota ชัวร์ค่ะ มีแต่ตัวอักษรดูไม่ทัน ไม่อยากอ่าน ทาร์เก็ตของคนซื้อรถอ่ะคงแบบไม่ได้มองรถมือสองเหมือนว่ายี่ห้อนี้เขาใส่ใจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็เลยเหมือนกับแบบยังไม่ได้มองเป็นพอยต์แรกค่ะเขาไม่ได้บ่งบอกถึงเรื่องรถบ่งบอกแต่การบริการอย่างแต้วลงมาจากรถแล้วก็เปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้สื่อถึงอะไรเลย When we look at the eye tracking, we see that the Honda ad is too busy while is it explaining the braking assistance. There is a lot going on visually while the voice-over is explaining. The Nissan commercial is much calmer for the eye, making people focus on what they want them to see. And Ford drops the ball a bit when they show the 0% interest message. It does not draw enough attention because there is too much to see at that point. Thank you for your interest in Ad Impact. Our normal price for ad testing is 38,000 baht per ad. However, try us out. We will test your first ad for 9,000 baht, and then for the rest of this year, test your ads at a 50% discount, which is only 19,000 baht per ad.